Hace pocos días mi PC empezó con este sonido eléctrico extraño. A este sonido se le conoce como cold whine. Se produce normalmente en las gráficas y fuentes que requieren alto consumo de energía y se genera porque en la bobina o inductor pasa corriente eléctrica y al mismo tiempo se genera un campo magnético. La fuerza del magnetismo hace que la bobina vibre, produciendo el sonido eléctrico. Pero sin embargo no es un problema grave que impacta en el funcionamiento de la computadora. Para solucionarlo debemos asegurar bien los tornillos que sujetan la gráfica o fuente para evitar vibraciones o bajar el voltaje si es la gráfica. Una solución definitiva sería cambiar el componente, pero sería un trabajo más complicado y bueno,